Chinram au aw rak ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. December ni 4, tlawngkai ni li, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Hakha ah hrilawknak ding hrang wanṭhan le raltlan pawl hlankhan vote an thlakter. Pauk peng sung ih lut hmunram nawl ralhrang pawl in minung 16 an that, inn 80 lenglo an urkang. Ralhrang in sizung bom an thlak ih mi panga an thi. Ralkap Commission thawn tonawknak kan nei lo, tiin NUG in an sim. Ralhrang paruk an thi ih ralbawi pakhat an kai. Malaysia ah Chinmi 140 lenglo an kai timi pawl an si. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Hakha ah hrilawknak ding hrang wanṭhan le raltlan pawl hlankhan vote an thlakter. Chin ramkulh Hakha khuapi ah ralkap commission pawl in December ni 28 ihsin tuahthawk an tummi rampi hrilawknak ding hrangah hlankhan vote thlaknak an thawk zo ih wanṭhan pawl, an sungkua pawl le raltlan ṭhenkhat pawl cu vote thlak an fial zo, tiah Hakha ih um pawl in an sim. Himi hlankhan vote thlaknak cu Hakha ih Lawaka zung le MCH zung pawl ah an tuah. Lawaka zung ahcun zarhkhat hrawng a kim zo ih MCH zung ahcun December ni 1 in an thawk cia. Ziangtik ni in an thawk ti cu a ni cia ka thei lo nain ka theih cin ahcun an wanṭhan pawl, wanṭhan sungkua pawl le raltlan ṭhenkhat pawl cu hlankhan vote an thlakter zo tiin kan thei, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. December ni 28 ih an tuah tummi ralkap commission ih rampi hrilawknak a ṭumkhatnak ahcun Hakha le Tidim khuapi pawl an tel ih January thla sung ih an tuah tummi a ṭumhnihnak ahcun Falam, Tonzang le Thantlang khuapi pawl an tel. Chin ramkulh thlanglam, Matupi, Mindat, Paletwa, Kanpetlet peng pawl ahcun hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin ralkap commission hnuai ih UEC in thu an suah zo. Ralkap commission ih tuah tummi hrilawknak thawn pehpar in Chin ralkap pawl cun an duh lo thluh ih zohman telpi lo dingin mipi theihternak thu an suah ve zo. Pauk peng sung ih lut hmunram nawl ralhrang pawl in minung 16 an that, inn 80 lenglo an urkang. Makui ramṭhen Pauk peng sungah thlakhat sung pum khuatin hrawi lut hmunram nawl ralhrang pawl in mipi menmen mi 16 pawngsual in an that ih khua 10 ihsin inn 80 lenglo khal an urkangsak, tiah buaipitu pawl in an sim. Kan dung November thla sung pum Pauk peng sung khuate pawl ah ralhrang le Pyusawhti pawl in hmunram an nor. Cuih ralhrang pawl cun khua an ur. Nunau an pawngsual ih an that. Khuasung ih bom an kam ruangah mipi menmen thi le hriamtuar an um. Cuih tlunah mipi menmen mi 16 an that ih vanzam ralthuampi pawl thawn an kah hrim ruangah mipi menmen hriamtuar mi 19 an um. Cun minung 15 an kai ih bompal ngahtu minung panga le nunau pakhat an pawngsual. Ralkap commission pawl in Pauk peng sung ih khuate pawl cu November thla sungah raldonak jet fighter thawn bom vei kua, Y-12 vanzam thawn bom vei 47, paramotor thawn bom vei 14, gyrocopter thawn bom vei 11 le ralthuampi thawn vei 21 an kap. Khua 10 le raltlan camp pakhat an urkang ih khuasung inn 85 le raltlan buk 30 a kangral. Hiti vekin ralhrang le an kut hnuai Pyusawhti pawl in mipi pawl hmuibat hrim in hmunram an nor rero ruangah mipi pawl khal vanzam ralthuampi ralrin peknak pawl ṭha tein kan thlun a ṭul, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Ralhrang in sizung bom an thlak ih mi panga an thi. Paku ramṭhen Chauci peng sung ih sizung le khuasung ah ralkap commission in paramotor thawn bom an thlak hrim ih CDM sibawi telin mipi menmen mi panga an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Mizan December ni 3 sun nazi 12 hrawngah ralkap commission in Chauci peng Ngiangpinta khua ih sizung cu paramotor thawn bom an thlak hrimmi a si. Hriamhma ngah pawl kan hlawm lai ahcun ralthuampi ah kan nei lawk. Lehhnu ih kan theih lehmi cu paramotor thawn an rak thlak hrimmi a si. Sizung zawn rori le a sehvel pawl an run thlak. Bom puak ah CDM sibawi Doctor San Lun, sizung hnaṭuan pakhat le damlo tuamhlawm laimi minung pakhat an thi. Cun khuasung bom an thlak hrimmi khalah mipa pahnih an thi tiin kan thei. Hriamhma ngah khal minung pariat an um ih Ṭawngu sizung ah tuamhlawm rero lai an si. Hriamhma ngah pawl ah ngaihtuah um zet khal an um, tiah buaipitu mi pakhat cun a sim. Chauci peng hi KNU Brigade 3 control ram a si. Mizan ih bom an thlak hrim ruangah hriamhma ngah pawl ah kut ke kim nawn lo minung panga an um. Cun hriamhma ngah pawl cu Tawngu sizung ah tuamhlawm rero lai an si nain ralhrang pawl in an sungte pawl zohman ve an awi lo, tiah theih si. Kan dung December ni 1 khalah khan ralkap commission pawl in KNU Brigade 2 hmunram ah vanzam thawn bom an thlak hrim zo ih naupai pakhat in hriamhma a ngah. Mizan December ni 3 hi leitlun huap rawlban lo ni a si. Cuih ni rori ah ralkap commission pawl in vanzam thawn bom an thlak hrim ruangah Mandalay ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Magway ramṭhen le Sagaing ramṭhen pawl ah mipi menmen thil hriamtuar an tam. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon hnuah ramsung hmun tinkim ah vanzam bom thlaknak vei 4200 lenglo an tuah zo ih mipi menmen 4470 tiang nunnak liam an um zo, tiah NUG cozah in mizan ah thu an suah. Ralkap commission thawn tonawknak kan nei lo, tiin NUG in an sim. Indonesia ram ah dothlengnak sualtu pawl le ralkap commission pawl tonawknak an nei ti ih titi lengvakmi thawn pehpar in NUG le NUCC in simfiangnak an nei. NUG cozah cun Indonesia ram lawng si loin ASEAN ram ṭhenkhat in kaihhruai ih an tuahmi meeting pawl kan kai ih Myanmar ram dinhmun leitlun ih theih ding, NUG le dothlengnak sualtu pawl ih tumtahmi pawl leitlun ih theih dingah thurelpinak kan nei ṭheu. Asinain cuih meeting pawl ah ziangtik lai hmanah ralkap commission ṭuanvo neitu pawl thawn hmaiton in siseh, a pehhel zawng in siseh, tonawknak kan nei dah lo, tiah NUG cozah Wanci zung thuphuangtu U Ni Bung Lat in a sim. Cuvek thotho in NUCC khal in ralkap commission pawl thawn khuitawk ram khalah tonawknak kan nei dah lo, tiah mizan ah thu an suah ve zo. NUCC cu dothlengnak hlawhtling ding ruat in federal democracy thutiam le ramkhel lam tumtahmi vekin a ding ringring ding. November ni 25 ihsin ni 30 tiang an tuahmi Indonesia ram ih thurelkhawmnak ahcun dothlengnak sualtu pawlkom pawl ih palai pawl thawn NUCC ihsin palai pahnih an tel ve ih ralkap commission palai pawl thawn khuitawk hmanah tonawknak an nei lo, tiin NUCC in thu an suah. Hi meeting cu Indonesia ram ih kaihhruai awknak lam tonte an neihmi pawl zinzoinak an nei ih meeting kaitu pawl in an hmuhsuahmi pawl hlawm awknak men a si, tiah NUCC cun an sim. Cun NUG khal in thusuah an tuah zomi thupi paruk cu zakhamnak zianghman um loin tonawknak neih an tum lo thu U Ni Bung Lat in a sim peh. NUG cozah le dothlengnak sualtu pawl in thu an suah tlangmi thupi paruk cu ralhrang in thuneihnak an lakmi tan in ramkhel ihsin ralkap an suak thluh ding. 2008 dan hrampi bal in a thar ngan sal ding. Ṭuanvo neitu zate in an cohlan theimi federal democracy hrambun in dan hrampi thar ngan sal ding timi pawl an si. Ralhrang paruk an thi ih ralbawi pakhat an kai. Paku ramṭhen Zitasi peng ah lo hnaṭuan pawl hnenih tangka ra diltu ralkap senthum Minlun an kai ih runsuak dingin ra hmunram nor ralhrang pawl khal PDF pawl in an rak kap ih ralhrang paruk an thi, tiah PDF hotu in a sim. Kan dung November ni 25 ah khan Zitasi peng Sittawng tiva nitlaknak lam ih um ralhrang pawl lonmi lo sungah thlaihna cingtu pawl hnen ihsin tangka ra khong ṭheutu ralkap senthum Minlun cu tangka ra khong ding tiin PDF pawl in thu an theih cia ruangah an rak bawh. Cutin an bawh lai zinglam nazi 11 hrawngah ralkap senthum Minlun cu a ra ih kutden bom pathum, phone pahnih, Dyna motor le tangka fai 1200 thawn PDF pawl in an rak kai ngah thei. An kai ngahmi ralkap senthum Minlun cu ralkaih dan vekin ṭha tein an zohkhen. Cumi hnu November ni 26 ah khan Zitasi peng Duran khua lam ihsin ralhrang 40 hrawng in Kuan Ung khua lamah siseh, Ṭapakha 604 ihsin motor thawn ralhrang 80 rual lai in Ṭakhuaice khua lam ihsin Kuan Ung khua le Wanmaci khua ah hmunram an rak nor. Cuih ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in pipa bom pawl thawn an rak bawh cia ih lamzin ah an rak kap. Sun hnu nazi 2 le minit 25 in an kap aw ih zanlam nazi 4 le minit 25 tiang nasa zetin do awknak a suak. Do awknak sungah ralhrang lam ihsin minung paruk an thi ih PDF ṭangrual pawl cu an zaten an him thluh. Ralhrang pawl kut sung ihsin kutden bom pahnih, inaka bom pakhat, equipment pahnih, MA11 cerek bom pakhat, lukhum pahnih le cerek 89 an lo ngah. Kan kaih ngahmi ralkap senthum pa cu ralkaih dan vekin hremnak kan pe ding. Kannih cun Sittawng tiva nitlaknak lamtluan pawl ah hrilawknak tuah thei lo dingin theitawk kan rak kham ding. Cumi cu ralhrang pawl khal in thei hai seh ka duh, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Malaysia ah Chinmi 140 lenglo an kai. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi telin ramkulh pariat sung ihsin Chinmi 140 lenglo kai an tong, tiah Malaysia Myanmar Association in mizan December ni 3 ah thu an suah. Kan dung November thla sungah kaitong an si ih kaitongtu pawl cu Malaysia ram ah dan lo ih um pawl an si. Malaysia thuneitu pawl in cetzung, rawldawr, thlaicinnak hmun, minung tamnak hmun le an innsannak pawl ah operasi an luhcilh ih zianghman nei lo pawl an kai ciamcomi a si. Ramdangmi pawl ih hnaṭuannak hmun le innsannak pawl ah operasi an lut. Ṭhenkhat pawl cu rammi pawl in an hekmi khal a um. Operasi an luh hnuhnu cun card nei pawl khal an kai ih document felfai nei pawl cu an thlahkir sal nain zianghman nei lo pawl cu thubuai tuahsak an si. Kaikhih tong Chinmi 140 lenglo sungah Paletwa peng ihsin Khumi miphun pawl khal an tel. Cun November thla sungah Chinmi 140 lenglo telin Myanmar rammi 693 kaitong an um zo, tiah MMA sungtel pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.